Puangta. Tapopenani, kusorongan lako Yesu, mintu' katuoangku na apa-apa sikaro'na. Kusorongan lako Yesu, mintu' katuoangku, penaangku, penggauranku, moi attungku apanna, mintu'na lu lako Yesu, moi attungku apanna, limangku napopengkara, lentekku unturu'i, matangku lu lako Yesu, inang Ia kupuji. Mintu'na lu lako Yesu, inang Ia kupuji. Mintu'na lu lako Yesu, inang Ia kupuji. Tatole dao mai. Kusorongan lako Yesu, mintu' katuoangku, penaangku, penggauranku, moi attungku apanna, mintu'na lu lako Yesu, moi attungku apanna, mintu'na lu lako Yesu, moi attungku apanna, turu'i, matangku lu lako, inang Ia kupuji. Mintu'na lu lako Yesu, inang Ia kupuji. Yesu, inang Ia kupuji. Mamimpin langkahku di tiap saat dan kerja, tetap kurasa tangan-Nya. Tuhanlah yang berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Tak kusesalkan hidupku, betapa juga nasib, tangan-Mu kupegang erat. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Lako keluarga, kita mintu' sola nasang, patu'tun sia sorong lako Puang tu katuoanta sia kamasusanta, ditarima tu passakkena Puang. Anna pa'kamaseannamora Puang Yesu Kristus, anna pa'kaboro'na Puang Matua Ambe'ta, anna pangrondongna sia panganta'na Puang Penaa Masallo', la umpakatanakomi allo iate tontong sae lakona. Amin. Rampo lima to tu jona kamenomban sipakatana simpu'na la unnanna marampa' te batang rabu. Atas nama Majelis Gereja Jemaat Borong Tengah, dikua lako kita mintu' sola nasang. Kurre sumanga' tu attu sia karapasanta, dennopa anna Puang mora umpassakkeki', pantan la umpatarru' tu katuoanta. Sitarru'na te acara kusorong lako to umpatengka tonolan sara'. Umpassakkerakan te anak kampona sia Ne' Ani la umparampo kada tumpona sia Ne' Ani lako anak manintunna sia anak dilo'doran sia ampona, ke bisai naala kadera nanno'ko dio la'pekku kumaulelean. Nakuda tu tae' tang natiroi tu rupanta. Iamoto urungan nangkaranni te kada susite. Lako Rimbun Santa, inde konno'ko lako siulu'ku, inde konno'ko kumane mparandukki maulelean. Tugas dan tanggung jawabnya sebagai anggota DPR RI. Tabe' lako Bapak Sekwilda Kabupaten Tana Toraja. Sia tabe' lako Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, lako jemaat, lalona mai Kesu', la indena Tondon. Tabe' lako to parengnge', lao mai Kesu', sia torroan ambe', torroan indo', lalona mai Kesu', la indena mai Tondon. Sia lako kita mintu' sola nasang, te Nene' Ani inde tongkonan Busso. Susimoto tu kita te to diannan, to tuli diannan ulelean. Kumua ianna den sara' dipatu, la tuka' la solo', dipellambi' tu lamunan lolota. Iamoto na iate Nene' Ani, dengan hormat saya ungkap, atau saya sebut namanya, karapatan direrong. Dipakede lao tongkonan kua, ina' melambi'. Lendu' langngan Buntu Pune. Rampo atau ungkapan rasa kasih sayang, liwat parapuan, liwat tongkonan, termasuk tongkonan Busso. Karena Nene' Ani adalah buah kasih sayang antara Nene' Ne' Anton sola Nene' Ndo' Sampe-Nampe, atau biasa bangmo dipokada Nene' Dapi. Dan ini semua adalah ungkapan penghormatan kita semua lako Nene' tu mangka urrabu' tongkonan Busso. Nene' Pabiri. Ini semua yang mendasari bagaimana kita pada siang hari ini. Sisengaran tonna ambe'ki. Ia tonna ambe'ki, dengan hormat saya sebut namanya, Kaliso Tage. Sisengaran tu pa'di' kitingayo. Ia tonna ambe'ki, pa'de penanna, lessu penanna, dio lu Garro mengalami kecelakaan kendaraan. Tapi iate ndo'ki tanggal 7 Mei 2007, sekitar jam 3 sore, di hadapan kami anak-anak, cucu, didampingi orang tua, sile'to barra'na, kami menyaksikan, kami merasakan bagaimana almarhum menantang maut yang ada di depannya. sisola perawat dan dokter di rumah sakit Lakipadada. Tapi sayang, semua ini tidak berhasil. Tuhan lebih berkuasa. Kasih Tuhan lebih menyayangi mama kami. Kami pasrah pada saat itu. Kami merelakan Nenek Ani pergi. Karena kami tahu dan sadar bahwa mama kami asalnya dari Tuhan dan ia kembali kepada Tuhan. Hidup dan kehidupan setiap orang telah ditata oleh Tuhan. Olehnya itu, kematian bagi kami bukanlah akhir dari segala-galanya, tapi awal dari suatu kehidupan baru dengan Bapa. Kami lebih sadar lagi bahwa manusia adalah ciptaan Tuhan yang paling indah. Maka kami lebih menarik kesimpulan bahwa kematian Nenek Ani adalah sesuatu yang paling indah di mata Tuhan. Tabe' lako kita sola nasang. La kikua ma'ulelean duka lako kita sola nasang. Iate pa'di' kitingayo, tang kissa'mo la uleleanni lako kamu sola nasang. Lako tomatuangki, lako gereja, randuk dio mai pa'de penaanna lao rumah sakit Lakipadada, sae lako totemo, kikua ma'ulelean lako kita sola nasang. Kumua tae' nasampekanni gereja. Tangia kami manna tu mapa'di'. Mapa'di' tu jemaat, mapa'di' tu tondok, mapa'di' tu tomatuangki, mapa'di' ki mintu' sola nasang. Itulah yang menjadi perasaan bagi kami semua. Iatonna tanggala' 26, dipopenggaronto' tu aluk sola ada' lo' tongkonan kua. Dipopenggaronto' tu aluk sipori kale, ada' sipori padang. Aluk sipori kale umpotete Gereja Toraja. Tapi ada' sipori padang penggaronto'i tongkonan kua lo' Rantepao. Ia nasangmo te tu diangkaran randuk dipusara te nene'na Nene' Ani sae lako totemo. Iko diangkaran tu aluk sola ada', natulak karapasan, kasiturusan, siangga', sikasiri', siangkaran, umpotete pa'inaan melo, umpotete pa'inaan mala'bi', umpotete pa'inaan malua. Inilah yang menjadi bagian pergumulan kami anak-anak. Ninde bir tu. Ben sendiri, ben bir poranga. Ada patuk dio pertama sama misere, mi tu, mi. De pemerintah dalam beda kok, mi siapa mi tahu itu bir ya? Iya. Iato kita sendiri, kita dulu, mari sama aku minta ke pande. Saya temi teman motor, apa tu kau deh? Iya. Tae' male jomai. Jalan. Anna sia indo'ku sia nene' Nani. Da' mitiro kumua ke allinna dako'. Jadi, iatu misa' mangkamo takandian, nia te misa' pa, la disitatai bang tu kita inde porong tangnga. La tapatorro bangmoraka tabai rokko pasa'. Lako kita sola nasang, baraka le pakuanni. Jadi, kamumo to sipakada, mitiromo to tu tedong-tedong pada boro inde. Dana iatu tedongna mitiro, rara bukunna tu la mitiro lalu sia kasikamaliran. Ada ini. 17 juta, ma'pentallung pasiamo inde teke denni. Tae' to tapalurukku pasa' ke anu. Mbai sama mawata ne betong. Siamo rokko bene betong ke anu, kuami panggalo mai. Iamo. Iamo sene betong limbi kade. Mi bai sule ke. Upalai. Iyo. Dikua 17. Tabangna reke ilangan ne betong. Tae'. Oh, ina tata la sipatu sene betong. Reke-reke ke sia bapa'na mendo, de betong. Sia bapa'na mendo jo. Bisa pokoknya. Pelan lari, pelan lari. Pele. Dipalusuri, patong la, pasi apa anu lo? Nah, kade pandari ke teman deh. Susu macam tu. Oh. Tondok ko, male ko meta mabadong. Saba' tae' sia talong karorong milolu tonno lolu. Iya, kae. Oe, anta simisai lalan anta pia pele. Anta Apa na mangkadira, mangkadira. Kamar kome mai sia Bapak Lestri sia Mebo jo mere tepoa. Yo, toke suna sare te mabadong lan te domba mutuki te jeto. Tandai bang itu baru. Oe, male untampe tondokna. Bami tu sapirinna tu jone Lembang. Oh, iya. Iya, iya, iya. Lako tu keluarga. Lima foto. Iya. Nah.